C'est parti. Ouais. Ça louche. Alors, qu'est-ce que je voulais... Oui, bah du coup, oui, je pense que vous savez ce qu'on va faire là, quand même. Je vais copuler avec ce truc. Non, je déconne. Ah oui, c'est vrai. Première génération. Putain. La chaîne joue de la flûte, ouais. Et remarque, mon flex il a l'air plus petit que ton perso. Il a de mauvais poils, il vous attaque. Ah ouais, il a vraiment l'air, au bout de sa vie là. Par contre, Ronflex ressemble à Ronflex. Et il te montre bien son cul là. Il garde bien les jambes pour voir, pour voir ce qu'il y a entre les deux. Alors, je crois qu'il a une si bonne défense spéciale qu'il résistera à tonnerre, je pense. Oh, carrément même, en fait. Je peux même en faire un deuxième. Enfin. Il est paralysé. Parfait. Ah bah oui, bah là, si je le capture pas, c'est que... C'est la première fois que tu paralyses, tiens. Ouais. Et On en parlait dans l'épisode bon d'avant, moment. d'ailleurs, que ça arriverait pratiquement jamais. Bah là, c'est arrivé au bon moment, tiens. Ouais, c'est l'ironie, là. Genre... Oh, mais c'est parce que ce Pokémon, c'est celui qui te va le plus. C'est pour ça, en fait. Du coup, il voulait qu'il se... Comme je dis, peut-être on le mettra dans l'équipe, mais peut-être que du coup, voilà, il va y être parce que... Oh, tu sais quoi, vas-y, paralyse-moi. Oh, la flemme. Non, merde. Objet. Ah, quand même. Ah, il s'est endormi. Ah, il a fait... oui. Bon, Attends, voilà. comment il a fait ça, lui? Bah... Comment il arrivait ici à s'endormir alors qu'il était paralysé? Ah, parce que non, parce que... Ça oui, soigne. parce que oui, repos, c'est le but du jeu, oui. C'est un truc de soin. Bah, remarque, il est... Ah bon, ouais, bon, par contre, il est fou de vie. Ouais, mais il dort. Ouais, ouais. C'est pour ça que j'ai réussi à le Ah, là, il paralyser. se réveille. Putain. C'est pour ça que j'ai réussi à le paralyser. Putain. Putain, allez. Vas-y. Voilà. Ah, mais tiens, attends, mais le sommeil, c'est tellement plus efficace que le reste. Bon, bah, c'est évidemment. Ah, bah là, il a fait le couillon, parce que là, du coup... Ah bah, lui, Ah, il se putain, réveille en mais deux putain, il tours, se réveille en bout de 2 tours, mais quel Ah oui, je enfoiré. crois que c'est 7 pour te faire dormir que 2 tours sommeil. Je crois qu'il y a une histoire comme ça. Ah non, non, le sommeil, il est baisé dans la première gêne, t'as pas de secours, hein. Non, je veux dire, lancer genre repos, ça te fait dormir que pendant 2 tours. Je crois qu'il y a une histoire comme ça. Ah bah, d'accord, il l'a pas fait. Bon, je l'ai eu. Ah. Il s'est pas soigné, en fait, je lui ai donné un petit coup de truc, il s'est pas soigné, et du coup, j'avais assez de trucs, bon. Trop cool, Ronflex est capturé. Mais non, non, Ronflex. Là. Ah, Ronflex, alors. Oui. Ouais, c'est ça. En gros, tour 1, tu lances le repos. 2 tours suivants, tu peux plus attaquer. Et ensuite, au tour suivant, là, tu peux repos. En gros, ouais, ça te fait manquer 2 tours. Ça te fait dormir 2 tours. Ok. Voilà, nanar gros. Bon, je sais que j'ai un petit peu pris du cul, mais quand même, j'exagère un peu. Hein. Ah bon, on peut l'appeler le Nanardo, ça me va aussi, mais... Bon, non, mais je peux- Nargros, c'est pour Ronflex, quoi, Oui, c'est oui, parce que... oui, mais tu l'appelles comme tu veux, moi aussi je déconne, on réagissait comme ça. Nanargros. Non, il n'y a pas de... Non, j'ai pas de lettre à rajouter pour rien. Non, c'est bon, Nanargros, c'est bon. Alors, attends... J'ai plus vraiment besoin de Rondoudou, hein. On va pas se mentir. En gros, la grotte avec Flash, c'est bon, il n'y en a qu'une.
c'est ça? Non, mais enfin, on verra, on peut toujours aller rechercher Oui, tu Rondoudou pourras dans toujours le ressortir à ce moment-là, quoi. Oui. C'est vrai qu'on peut le mettre dans la team. Alors, où est l'objet? Hyper potion. Oui, c'était là, oui. Et en fait, j'aurais pu le prendre dès le début, en fait. Je sais pas pourquoi je suis jamais venu le chercher avant. Tiens. Et à combien de Pokémon je suis? Ah mais non, mais c'est vrai que c'est pas... Je voulais demander à lui, mais il va me donner le cherche-objet pour rien. Ça va me faire un objet à mettre dans l'objet. Bref. Mmh. C'est Pokédex. Pokédex, il dit que j'en ai pris 23. En plus, 23. j'en ai même pas assez pour le cherche-objet. De toute façon, je m'en bats les couilles. Et du coup, il t'en manque encore 27 à choper. Attends, bon, allez. Renflex, on le prendra à la prochaine ville. On perd du temps, en fait. Bon. Ouais. Ah. L'électricité est ma spécialité. Un rocker. Évidemment, mon seul... Bon, de toute façon, vu la différence de niveau, tu vas le défoncer de toute façon. Voilà, paf. Electrode. Voltorb et Electrode. Youpi. Je pense que le critique n'a pas joué. Moi non plus. Courju. La fois qu'il te donne une quête plus importante. Alors, ouais. Je suis en matière de pêche. Ouais, t'aimes la pêche, mon frère? Oui. Trop cool, je t'aime bien. Prends cette canne à pêche, mon frère. Méga canne. La pêche, c'est la vie. Quand ça mord, ça va. Quand ça mord pas, ça va pas. Putain. Un commandement de Tu vie. devrais écrire mec, parce que je comprends rien. Alors, ah mec, tu devrais écrire parce que... Ouais, t'es vraiment le Michel Baudelaire de la pêche. Ah. Bon, il y a un gros enfermé dans une haie. Attends, est-ce que... Oui, non, c'est bon. Alors, qui t'es-toi? On ne sait jamais ce qu'on peut attraper. Si tu me rends compte, tu pourrais peut-être attraper des chlamydia. Putain, bon, allez, tonnerre. La bonne odeur de poisson grillé. Magikarp. Allez, si on te montrait un vrai Pokémon, pour voir. Attends, il a plus de niveau que ton... C'est pour ça que je voulais lui montrer. Parce que... Et là, le Magikarp, il regarde Ça, son dresseur, c'est il dit, je me suis fait baiser. Oui. Voilà. Hop, perdu. Ah, bon, je le stocke aussi, tiens, c'est quoi? Ah putain, c'est vrai que quand tu fais un... Oh, les arbres, ils repoussent le temps de... Genre, tu tournes la tête, l'arbre, il a repoussé. Mais quel enculé, ce buisson de merde. Petite salope. Ça m'étonne qu'il n'y ait pas d'objet dans ces coins paumés, tiens. As-tu trouvé une pierre lune? 2. Ah, il dit ça parce qu'il n'arrive pas à faire évoluer son... Bah déjà, c'est pas un nid de... Oui, mais, Du mais coup, ça lui permettrait quand même de le faire évoluer. Ce gros nul qui Ah. a un niveau 29 alors qu'il devrait être beaucoup plus évolué depuis le temps, tu vois. Mhm. Ah bah si, il a un Nidorino finalement. Oui, mais genre il allait... Genre il a les deux du même niveau, il s'est dit, j'ai pas fait une connerie quelque part, moi. Je suis peut-être un peu de mauvais quelque part. Aïe. Adieu. Bon, J'aurais pu faire évoluer mes Pokémon avec une pierre lune. Bah non, un de tes Pokémon, Non. pas tes Pokémon. si les deux, Oui mais si, avec sauf une qu'il y en a, seule... où c'est la baise. Non mais avec une seule pierre lune, on aurait pas pu faire évoluer Ah oui, c'est deux plusieurs Pokémon en même temps. Oui, oui, mais il veut dire ouais, avec des... Oui, voilà, oui, mais je comprends ce qu'il veut dire quand même, là, en chipote. Oui. Euh, C'est mon boulot, je fais ce que je veux. Merde. Là, je trouve je l'ai fait pour rien, je trouve il y a en bas, il y a un accès... Pas du tout.
Ok, Il y a alors, juste un carré d'herbe. oui, et c'est sûr qu'il n'y a pas de Pokémon si exceptionnel que ça. Ah, il y a quand même ça, mais Mhm. il y a quand même ça. Mystère Bortide. Putain de Roucoule. Piou piou. Mais attends, on est quand j'ai pas encore trouvé un seul putain de Roucoupe, c'est l'état sauvage, hein. Roucoups, non. Enfin, Roucou, je veux dire, putain, en plus c'est moi qui reprends à chaque fois les gens maintenant, et alors que ça sert à rien, parce que moi-même j'ai toujours dit Roucoups, donc c'est Roucoups, mais putain. Mais Et c'est puis je fais ce Roucou. que je veux et je t'emmerde. Tu le vois le P, hein. Tu le vois dans ce. Non, tu le vois le P. Hein. Allez. Va bien niquer ta. Bon, laisse tomber, c'est quoi ce son barf, la va chier là. Putain, tu te rends compte que lui dans 3 niveaux, il pourrait être au carnage s'il était au cou. Mhm. Putain. Ah oui. Première génération, je vais le faire avoir à chaque fois. Ah, une nénette. J'ai trouvé du carbone dans une poubelle. Non, dans une grotte. Une fois. C'est pareil, les grottes et les poubelles dans Pokémon, c'est un peu la même chose. Hein. Dans le sens où il y a des tas de merde qui s'y rassemblent. Voilà, c'est ça. C'est un peu la même chose. Ah. Poissirène. Ah, on a de la variété au moins. Dommage que ce soit de la variété faible contre moi. Bon, avec cette variété, elle va peut-être passer chez Sabatier. Titard. Ah, un hippotrampe. Ça fait longtemps. D'ailleurs, lui aussi, il est plus ou moins bien designé. Bah, du coup, on aurait pu s'arrêter sur lui un peu, mais bon, bref, trop tard. J'ai tout raté, ouais. Le carbone a augmenté la vitesse de mon Pokémon. Dommage que j'ai attaqué avant lui, des kilomètres avant. Mes Pokémon oiseaux cherchent la baston. Wesh, tac tac, t'as vu? On en a 2, ça va. Ah, un nouveau Cara Design, c'est vrai que ça fait un moment qu'on n'a pas... Un ornithologue punk à le chien. chien. Après, les ornithologues, ils arrêteront d'avoir une coupe chelou, mais... C'est... Pour une meilleure pénétration dans l'air. Comme ça, son piaf peut se faire chier dessus. Allez, Roucou. Dégage. Alors, Tu m'as volé dans les plumes. LOL. Non, T'as une autre des vanne plumes comme dans... ça Non, t'as des plumes dans le cul, mon gars. Mais comment on est content même s'ils ont perdu? Ok, en fait, ils sont tellement éclatés qu'ils sont... Ma Ouais, favorite couleur est Seven. D'une certaine manière, t'es kiffé quand même. Pas mal. Pas mal pour une fille. J'en sais rien. Tu ressembles On va aux voir ton autres. rosters. Bon, pour l'instant, je suis un petit peu sur ma faim. Je vais être honnête, ma petite. Miaous. Ouais, toujours sur ma faim, mais admettons. Après tous les miaous, c'est pas non plus si fréquent que ça dans les teams. Non mais vaporise-moi cette merde, qu'on passe à la suite quoi. Histoire que je puisse juger tous ces Pokémon. Comment te dire ça avec des mots simples, élégants et quand même emplis d'une certaine bonté? Tu fais chier, dégage. Putain, Comment tu dire fais chier. Quoi, j'ai pas été gentil là? J'ai chié des trucs vachement plus dangereux et douloureux. Hein. Putain, Pikachu, je l'attendais lui. Ah bah tiens, si ça... Ça... Tu retirerais... T'as amené un bébé Pokémon avec toi en gros. Tu retirerais 3 Pokémon à ton roster, ce serait limite correct. En gros, Miaous, ouais non, on va te faire foutre. Allez, tu sais quoi? Allez. J'ai Spectral. essayé, hein, j'ai voulu faire des efforts, ma petite, mais... Allez, toi, t'aurais inaugurons pas fait. Méga Sensu. Tiens, je te suce ton chat. Ouais, le problème c'est qu'ils viennent me faire un... En gros, putain, mais il s'est fait un revieillissement ton chat? Mais en fait, il peut pas me toucher que c'est aux attaques normales. Je suis un fantôme. Non. Oh, perdu. Allez, pour revenir à ta question, non. Je veux être un bon dresseur, je travaille dur.
Bon, déjà, apprends à parler Oh au féminin. putain, merde! Ah mais non, mais j'ai la bicyclette, je vais dire, je suis con, la piste cyclable, mais non, ça va. Tu Oh t'encombres avec ça putain, pour rien. c'est vrai que... Ou pas. Attends. C'est où le chemin de cette merde? Dans tous les cas, tu vas te coltiner toutes les pisseuses qu'il y a sur cette piste. Hein. Tu veux te mesurer à moi? Je veux pas jouer à celui qui joue à qui c'est qui a la plus grosse, mais t'as perdu. Je le dis tout de suite, t'as perdu. Toute personne qui a Ratata dans son équipe est définitivement éliminée. Parce que Pikachu, au moins, c'est un type foudre. Même si c'est un bébé Pokémon, de Ratata, non mais... T'as des rats dans la culotte, c'est ça? C'est pas bien entre petits voyous. Par contre, c'est vrai que c'est riche, les... Enfin, pas avant, manifestement. Quoique si, attends, ils donnent combien les autres dresseurs? Je sais même pas, je calcule pas le pognon qu'ils me donnent, mais... Bah, des fois, ça va en dessous de 1000, du coup, ouais. Relativement Mais c'est quelle connasse! Elle fait... Genre, elle me trigger pas ici, alors que si je la triggerais là, je pourrais passer, mais en fait, non! Du coup... Poké tous les deux. C'est des prostituées. Mmh. Sauf que celle qui va me donner de l'argent. Bah oui, t'es son Mac. Un immense réseau de prostitution. Le Mac fait le tour des prostituées, il leur casse la gueule une à une et il prend leur pognon. Ah, tu l'as empoisonné, tiens. Quoi? Il a fait Lilliput. C'est comme ça que s'appelle l'attaque. Pourquoi faire? Ben pour esquiver les coups, mais comme il est empoisonné, ça sert à rien. Bon, bah, voilà. Alors j'ai empalé un petit Lilliputien avec mon gros dard venimeux. On dirait une orgie dans un camp de Lilliputiens. C'est en quoi ça déjà? Je me souviens même plus. Ah, enfin. Fini déjà? Genre... Ta gueule, bof, ta gueule. Ouah, tes vaches sont trop cool. J'en ai 4 maintenant, je crois, ouais. T'as vu comment tout le monde est nul à chier, ça va être... Mais non, je l'ai fait dans le bon ordre, ces putains de badges, j'ai vérifié exprès en plus. Hors caméra, d'accord, mais j'avais vérifié, bah on va voir, je revérifie, mais... Là, Ptitard. Putain, j'ai plus qu'un seul tonnerre. Tonnerre de Zeus. Ah ouais, c'est chiant, après tu vas toujours les éradiquer avec laser glace. Bah pas les Ptitards ils craignent pas... Ils craignent pas, mais vu la différence de niveau, tu vas les Par contre, je sais, éradiquer, pareil. je sais ce que je vais faire. C'est méga sensu. Mais... Bon, je vais quand même faire honte folie pour la sécurité, mais... Ah mais il est déjà plus confus ce fils de... Sinon, il a réussi à caser une attaque malgré la confusion, ça marche aussi. Hein. Bah, quoique, moi non, j'ai pas vu les points d'interrogation qui montrent la confusion. J'en ai assez. C'est assez, elle se cache à l'eau. Tu as gagné ces balles chez les champions. Voilà. Non, je les ai gagnés Voilà. dans une boîte Mais non, de je les ai céréales, bien ça fait va. dans l'ordre. Et là, je m'apprête même à les faire dans l'ordre parce que là, je vais aller voir justement le ninja. Donc je le fais dans l'ordre, c'est bon. Le ninja, la Morgane, je suppose, et ensuite c'est Auguste, c'est ça? Oui, après, techniquement, Morgane, je pourrais aller lui péter les dents maintenant, mais... comment expliquer je veux surf, voilà, hein. Et je crois que pour utiliser surf, il faut battre... bref, voilà. Il faut les faire dans l'ordre, malheureusement, vous voyez, pour que le jeu avance comme le jeu l'entende. Il faut malheureusement faire, on est dans la première gêne, même si on te fait semblant de te laisser des obstacles, de pas te laisser d'obstacles, et que tu peux vraiment faire un On peu fait semblant de te faire croire qu'il y a de la liberté, mais en fait, En pas fait, du tout. si, il y en a, mais sauf que ça te permet pas, parce que je me fous de pouvoir utiliser je sais pas quoi, tu vois, mais le problème c'est que si je vais battre Morgane, ça va juste me donner son badge, tu vois.
Et Tu fais quoi là déjà? je réfléchis à si je me repars en volant parce que. Parce que. Bah, casse les couilles hein, en fait. Hein, parce que casse les couilles, j'ai pas de. J'ai plus de tonnerre quoi, ça casse les. Tonnerre, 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 tonnerre. Puis ça va, la vitesse où je me déplace, on n'est pas trop en train de galérer. Ah, j'aurais dû déposer le fer, bon c'est pas grave, c'est pas grave, c'est pas grave, j'avais de la place. J'avais de la place, mais si, j'ai de la place. Les mecs, je vous dis que j'ai. Et là, du coup, elle me bouge toujours court le semin, c'est. En fait, elles ont jamais laissé la place, basiquement. Mais Pokémon tout mignons veulent te connaître. Eh ben. On va faire connaissance. Putain, de Roukould. Ouais, on voit qu'il est pas là pour le combat, il était vraiment juste là pour se faire connaissance et paf, tu lui as pété sa gueule. Miaous. Oui, je vais changer de Pokémon parce que Spectral va pas s'entraîner tout seul. Enfin, si, justement, mais il faut qu'ils se battent quoi. Une onde de folie relâchée. Voilà. Ouais, dans un niveau il évolue, je crois. Ou dans 2 niveaux peut-être. Cool. Oui, je change de Pokémon. Cool. En fait, à part des piafs, t'as chopé quoi dans ta vie? Ah oui, Un Miaous. le Miaous, oui. En gros, c'est son Miaous qui lui a rapporté des piafs. C'est ça, je pense. Ouais, sur le bord de la fenêtre. Ouah, je suis morte. Tu dois faire combattre tes Pokémon pour les entraîner. Heureusement que je viens de le dire. Alors, à quoi sert ce panneau si on peut pas le consulter? Ah, Astuce, regardez à gauche. Ok. attends. Mais y a rien à gauche. À gauche, non, c'est là où tu te diriges. Là, tu. Oui, mais par rapport à mon personnage, la gauche c'est ça. Non. La gauche, c'est l'autre direction. Non, mon personnage là, t'as vu, il parle au panneau là. Oui, mais le panneau, il est pas dans le bon sens. Oui, mais on peut pouvoir lui parler de l'autre côté. Non, mais je pense que le panneau, il s'adresse aux joueurs, pas aux persos. Pas aux sprites. J'aime bien mes Pokémon oiseaux. Putain. Ouais. C'est vrai. J'aime bien les oiseaux. Ouais. Genre, que quoi genre. Si fort. Je les imagine nus sur leurs plumes. Ça m'excite. Un Piafapec. Bon, il a un peu changé, que c'est que pas des roues cool. Est-ce que t'as un rapace de pique pour changer aussi? Ouais. Voilà, c'est à ça que ça ressemble un rapace de pique. Où est l'anus? Elle est où la tête et où le cucu là? Voilà, tu vois, c'est. En fait, on a des ailes avec une espèce de corps chelou. Je vois des yeux, des pattes, mais. Ouais, Voilà, hein. le mec qui a fait ce design, il galérait un peu. Et ouais, il a voulu faire un truc stylé, finalement, c'est pas ça, hein. C'est un très joli manteau de plume, mais il est où le Pokémon, le Pokémon qui va avec? Attendez, je vais mettre des yeux. Après, moi, je sais à quoi il ressemble, donc je vois le bec et je vois la crête et je vois tout, mais en vrai, je le vois le Pokémon, mais quand même, je veux dire, Faut avoir l'œil, hein. tu pouvais ne pas le faire aussi. Condensé, ouais. Voilà, quoi, tu Ouais, il faut vraiment connaître, hein. Je veux dire, j'ai plus ou moins vu aussi. Oh, ma cage. Quoi? J'aimerais voler comme Roucoule. Ou Roucoups. Mal, en gros, parce que c'est pas les Pokémon qui volent les mieux, mais c'est Roucarnage, justement, qui vole de ouf. Ah bah oui, PP+. Ouais, mais je veux dire, c'est pas la go. Genre, par rapport au perso qui ne peut lire le panneau Par rapport à ce ton sens-là, perso, mais on s'en branle, le panneau s'adresse à toi. oui, même, ça c'est pas vraiment la gauche, c'est pas regarde à gauche, genre là à gauche y'a rien, c'est en bas à gauche, à ce moment-là tu dis les chiottes, c'est en bas à gauche. Tu dis, putain.
traducteur à la manque. Je dirais plutôt game designer à la manque, mais bon. Ouais, ils sont tous à la manque. Alors, on va voir s'il y a des trucs dans ce carré d'herbe. Déjà, il y a un objet quelque part normalement là. Parce que c'est trop isolé pour que ce soit. C'est pas vrai? Sérieux? Il n'y a pas d'objet! C'est. Alors, déjà qu'il n'y aura aucun Pokémon rare dans cette zone de merde, mais. Mystère. Mais il est où l'exception? Pourquoi je me ferais chier, tu vois, à venir ici s'il n'y a pas d'objet? Putain. Mais oui! Mais oui, il n'y a que dalle! Il y a mes deux. C'est mon cul! Il y a ma bite en conclusion. C'est mon joli cul tout blanc! Ouais, ce joli petit cul qui a jamais vu le soleil. Ce joli petit cul de vampire là. Ah, c'est qui toi? Le vent souffle par là, cool. Tu t'es ornithologue ou expert en cerf-volant, connard? Après, c'est vrai que quand t'es un piaf, le vent, d'où vient le vent, c'est un peu intéressant pour les courants, je suppose. T'es un piaf, pas un Oui, mais je suppose qu'il fait voler ses. Je suppose que. Mais sinon, il veut vraiment ne faire qu'un avec les oiseaux et s'envoler lui-même en battant des ailes. Ouais, parce que c'est vrai que J'ai ça pas va. regardé ce qu'il m'avait envoyé, mais sûrement de la merde. Bah, c'est un piaf, Voilà, oui, c'est c'est un de la ornithologue. Donc là, il y aura ou piaf à bec, ou cool, ou d'audio, peut-être dans des cas très rares, même des dodrio, dans des cas extrêmement rares. Mais tous craindront foudre. Donc je peux y aller, quoi. En gros, il a 3 roues cool pour l'instant. C'est comme le connard avec les Magikarps, donc au moins les roucouls ça peut faire tornade. Ah, un piaf avec. Putain! Fais gaffe, hein, tu es en train de devenir original là! Oh putain, oui, excuse-moi, je t'envoie mon dernier roucoule. C'est quoi, il va me faire le coup, tu sais. Ah, il Va a un bien piaf avec. avec quand même. Voilà. Histoire de bien te prendre au dépourvu. Ah, tu pensais avoir trouvé une contre-mesure face à mon roucoule, mais j'ai encore 2 piafs avec dans ma manche. Oh, qu'est-ce qu'il est trop fort! Utilise des CT pour apprendre de bonnes attaques à tes Pokémon. Des attaques de merde, ça dépend de la CT quoi. Putain, je passe mon temps à utiliser tonnerre en fait dans cet endroit avec des piafs. Ah! Oh putain! Oh! 2 têtes valent mieux qu'une, surtout quand on les décapite. Oh, un Roucoups! Bon, ça par contre, c'est plus si rare que ça. En fait, c'est à cause de ton rival t'envoie, alors du coup, tu sais que c'est pas ouf en fait. Enfin, si, c'est fort quand c'est au carnage, mais quand c'est. Pas que mon oiseau veut se battre, bah oui. Putain, t'as le même dialogue que l'autre, je crois. Putain, j'ai pas assez de tonnerre. J'ai pas assez de tonnerre, je vous dis d'utiliser laser glace. Ça fait chier putain! Je les éradique pas comme je veux! Moi, aussi, je voulais que ce soit seulement à grands coups de balle dans la nuque. La chambre à gaz, c'est une technique de fragile, ok? Mais le problème, c'est que les laser, j'en ai 10, quoi. C'est encore plus court, j'ai encore moins de laser Je glace. suis sûr qu'avec Monia, tu les défonces tout pareil aussi. Hein. Ah voilà, un peu épique. Donc, toi, tu vois quoi là en fait? Bah, lui, vous verrez pas, mais lui va me montrer du doigt. Alors, bec, Ouais, œil, ouais, crête, ouais, patelin. ouais. Et du coup, elle. Ouais, ouais, donc en fait, tu le vois, mais c'est juste que tu Oui, as. mais- Ouais, tu oui, je le vois, mais je suis aussi lucide du fait que si t'es pas au courant pour regarder, ils veulent plus. Ils veulent plus. Ouais, bah oui, normal. Maintenant, ils sont congelés. Non, c'est des blocs de. Ils sont picards maintenant, tes Pokémon. La viande de volaille. Attends. La viande de volaille est Attends. surgelée. Attends. Attends une minute. Ah, ça va, putain, bordel. C'est bon, j'ai trouvé le. Mais attends. Qu'est-ce que tu regardes, toi, wesh? Faut qu'on se batte, wesh? Un motard! Ah, c'est un type poison, lui. Un type pollution, quoi. Oui. Le message sociétal, tout ça. L'arrêt vaginal. Et ça fait ploc, ploc, ploc. Alors je ponds des œufs avec mon vagin.
Ouais, il est niveau 40. Zip, j'ai dérapé. Du balai. Où ça? Putain, grosse phrase de motard, hein. Ah, non, c'est bon. Donc, le chemin qu'il reste à faire encore, c'est bon. En fait, j'avais trouvé la sortie de mon cul. Oh, il a un vrai modèle de moto, lui. Mais oui, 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 il a vraiment modèle de moto, oui. Ça se voyait pas quand il était D'ailleurs, quand dedans. ils sont dans les bâtiments, ils sont très cons. D'ailleurs, parce que ça fait très con quand ils sont dans les bâtiments, parce que du coup, Mhm. ils sont rentrés avec la leur moto. Bam, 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 bam. Ils prochaine, toi, quand tu veux dans ta bicyclette, ils te font. Gna gna. Ah, mais t'as pas vu, il a une crête de punk à chien comme les ornithologues, c'est un rebelle. Ta gueule, Sean, ta gueule. Je change de chaîne. On va avoir des CT à Céladopol. Sans déconner. Mais seuls quelques élus ont des CS. Comme moi, par exemple. Mhm. Bon alors, quel genre de créature tu veux me faire achever aujourd'hui, mon gars? Oh, il était plus rapide que C'est toi. parce qu'il a fait vive attaque, hein. Ah, C'est faut regarder. c'est la seule raison. C'est la seule raison. Rapace de pique. Oh, que deux évolués, attention. Il a pas de la merde, lui. Il a de la merde évoluée. Ah, fiasco total. Enfin, je crois. Il est le temps de dire fiasco, mais pas ce qu'il y avait avant. Tu as appris à tes Pokémon oiseaux à voler. Oui, j'en ai un et effectivement, il la vole. Mais pas les tiens. L'ironie Qui a est, fait avec l'ironie est palpable, non? Mhm. Alors, monsieur l'ornithologue, tes oiseaux savent pas voler? Après, celui-là, il a pas d'aile à la rigueur, mais. Ton rapace de pique, par contre, ouais, là, tu mets de la mauvaise volonté, mon gars. T'as vu la taille de tes ailes, c'est la moitié de ton sprite. Ah, je suis le livre, punk. J'adore les Pokémon oiseaux. Route 14 par Mani. Ah ouais, c'était pas l'histoire, il y a route 15 et 16. Ouais, la 15, il faut la. Mais la 16, on l'a faite. C'est la 15 qu'il faut. Je me souviens même plus pourquoi. Parce qu'il y a la multi XP. Ah. Enfin, je crois que c'est la 16. Avant que ce soit la 15. En fait, je crois qu'il y avait un truc important sur les deux. Alors. Bon, ça, c'est pas grave. Mon motard, il va m'envoyer un smogo, voilà, il va chier. Alors, il coupe, oui. Zou. Putain de mystère. Pourquoi c'est fermé s'il y a R? Mais les Pokémon, c'est juste des vieux orties de niveau. Bon, ils sont niveau 30. Et niveau 30, c'est vrai que si jamais je voulais entraîner un Pokémon là qui serait fort contre le type plante, je me gaverais. Mais à part ça là, qu'est-ce que je fous là? Ah non, mais c'est qu'en vrai, j'ai pas besoin de les éviter, je suis un couillon. Les motards, j'ai pas besoin de les éviter, c'est les autres qui me gavent parce que j'ai pas les bonnes attaques. Parfait, tu vas déguster. Non, monsieur, je mange pas de sopalin. Je suis heureux de t'informer que très peu de personnes ont dû comprendre ce jeu de mots. C'est mort. Oui, le jeu de Pokémon. Oui.
Oui. Oui. Par contre, quand Léviathan, en fait, il attaque morsure sur un de ces connards, de gros tas de morves ou de tas de morves, bah en fait, il s'en met juste plein la gueule, en fait. C'est c'est juste dégueulasse, en fait. Oh, plein ma face. Ah oui, du coup, oui, c'est lui qui s'en est pris. Allez. Moi, il m'a tâté de Minus, je crois. Ouais, parce que Minal c'est déjà pris. Mais par un meilleur dresseur que. Qu'est-ce qu'il a branlé? Qu'est-ce qu'il a. Je sais pas ce qu'il a. Non, il m'a pas empoisonné. Non, il s'est rien passé. Non, t'es pas empoisonné. L'écran, il a juste vibré en fait, ok. Oui. Oui. L'autre, ensuite, devant, on a le temps d'atteindre la ville. On a le temps d'atteindre la ville. On n'aura pas le temps de faire. Ouais, on verra. Vroom dans le vent. Ok, là, lui, là, putain, ok, d'accord. Allez, viens. Tu vas voir la tête de tes Pokémon. Non, mais je les connais, la tête de mes Pokémon, espèce de débile. Je les ai ravalés moi-même. Oui. Bon, maintenant, aussi, bientôt, je vois plus de tunnel non plus, ça continue. Alors, attends, ah oui, sur la route 16 c'est vol. Donc c'est 15. Mais alors, du coup, ah oui, alors maintenant, vu que t'es là dans la Solus, dis-moi qui me permet d'utiliser Surf. Quel badge me permet d'utiliser Surf? Que je commence à avoir un doute là maintenant. J'ai peur que ce soit Morgane en fait qui me permet d'utiliser Surf. Parce que le badge s'appelle le badge marais. Ça n'a aucun sens hein, d'ailleurs. Bon, si Mandy voulait bien se dépêcher aussi, ce serait cool. S'il te plaît, l'ordi. Non mais bouge ton fiac, c'est le top play. Alors... Ah, t'as fait une tête au carré à mes Pokémon. Alors la première génération trouve la CS au parc Safari. Mais ils me savent, oui, mais je veux savoir quel badge me permet de l'utiliser, ça je sais, je te l'ai dit en plus qu'on le trouve au parc Safari. Non mais je lis le wiki en espérant que ce soit la bonne chose qui me sorte, mais non. Pokémon rouge, effet des badges. Putain, c'était 20, c'est quoi alors? Alors, badge âme, c'est surf. Et je suppose que âme, ça doit être psy ou un truc comme ça, non? Le badge âme, c'est surf? Ouais, badge âme. Ah, mais c'est bien Koga, je rien dit. Mais alors pourquoi le badge marais s'appelle le badge. Oh putain, nickel. Voilà, je veux même pas, voilà, hein. Ouais, ensuite, badge marais, c'est pour atteindre niveau 70. Oui, mais voilà, il me semble bien que c'est Morgane ça. Ouais. Et Morgane me donne un de spécial, c'est pour ça que j'ai pas allé affronter Morgane alors que je pouvais, voilà. Il m'avait semblé que j'avais quand même le code génétique ensuite, un peu. Le badge volcan augmente l'attaque spéciale. Ah, c'est frénésie. Faut que je le range. Bon, au moins on atteint la ville avant les 40. Il se passe quoi là-haut? C'est qui toi? Salut, tu te rappelles, je suis l'assistant du prof Chen. C'est lui! Oui, c'est lui. Si tu as l'impression que je te donne, je suis censé t'offrir multi-XP. Alors HS, as-tu attrapé 50 Pokémon? Non! Dans ce cas, va se faire foutre. Dans ce cas, mets-toi un bon gros doigt dans le cul et fais le dindon. J'en ai 23! Faut vite que je chope des salopards en fait. Le parc Safari, ça va te donner un petit bout. Oui! Dedans, on va aller au parc Safari, hein. On va aller au parc Safari. Après, je pense pas qu'il y en a non plus une vingtaine ou une trentaine là-bas, mais... Ah mais, il y a des taureaux, il y a des rhinocornes, il y a des insécateurs, il y a une chier de connards là-bas, hein. Le parc Safari, c'est de la folie furieuse, hein. Et visiblement, le prof Chen n'y est jamais allé. Attends,
Ah mais c'est lui. Je suis le grand frère du maître pêcheur. Mon truc, c'est la pêche. T'aimes la pêche? Oui. Prends ça, que la grande pêche soit avec toi, petit. Ah tiens, j'ai eu la méga canne avant la super canne, vous êtes des génies vous les mecs. Bon bah du coup je vais les ranger tout ce bordel. Ouais, la super Attends, canne qui permet de choper des Magikarp partout. Du coup il y a quoi dans... Oh, ça mord. Méga canne hein. Méga canne. Battez la méga canne. Remarque dans 5 niveaux il évolue celui-là, au moins il est pas complètement inutile. Et il la charge. Et il la charge. Attends. Ah ça a pas mordu. Si ça mord, ça va, si ça mord pas, ça va pas. Ouais, attention, ça va pas dans ta vie. Même pas une touche. Mais allez les poissons, touchez-moi. Touchez-moi. Oh un poisson roi. Mhm. Putain, attends, comment je fais pour pas le buter ce truc Par contre, ah oui, un poisson roi, mais heureusement que c'était marqué. Parce qu'il n'y a aucune chance que je reconnaisse un poisson roi sur ça, hein. Ah bon? Pourquoi? Bah alors, vas-y, elle est où la tête? Bah, je dirais qu'elle est en dessous de la corne. Oui, mais il est où ça? Il est où son visage à ce Pokémon? Genre, je vois bien un œil là, au milieu là. là. C'est les barbillons En fait- de la bouche. Mais- Là, il y a une nageoire. oui, ça, oui, les nageoires, je les vois. Je vois la corne et les nageoires et l'œil. Mais le reste, je vois pas de bouche là, je suis désolé, hein, les mecs. Mais si, c'est deux barbillons de Oui, merde. mais ça ressemble pas à une bouche dans aucun univers. Dans aucun univers, ça ressemble à une bouche. Ah, putain. Oui, alors oui, bah, bien évidemment, on parle de ça là, vraiment, vous devez le voir. Mhm. On parle de ça là, hein. Cette merde, pour moi, c'est pas une bouche, hein. C'est des nageoires posées au pif sur son visage. Non, le petit truc juste en dessous, ça c'est la nageoire de derrière. Ouais. Mais les deux barbillons du dessus, c'est sa bouche. Sa petite bouche de merde. On m'a dit ça va le tuer. Putain, il est empoisonné, faut Ouais. vite le choper. Après, vu la vitesse d'activité du poison, en fait, t'as quand même quelques essais. Hein. Par contre, c'est mes... Bon, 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 ouais. ça va. Par contre, faut le voir à la fête des Super Bowls. Ouais. Heureusement que je suis en train de voir ça, moi. Bon, voilà, ça fait déjà un Pokémon Alors, en moins pendant quelque- la Saison saison... des amours, le voir nager dans les rivières et les lacs, hein, On peut pendant la on saison des peut- amours le voir nager dans les rivières et les lacs. on peut le voir nager, je suppose, j'ai dû manquer Ouais. une ligne. Pendant la saison des amours, si vous le voyez, c'est qu'il est vraiment en chien. En période de rut, un petit canard chinois émet le son suivant. Tweetatatitat- Ah, c'est lui qui parle comme un... Ah merde, on n'a pas force non plus, j'y pense. Fifou. Ah, Oui. Je vais aller chercher ton dentier. Je vais aller chercher ta dent en or. Parce que lui, il lui manque une dent, et il peut faire que des F, hein, avec le son de son cul, tu vois. Ah, il y a un truc dans l'eau. Au-dessus. Oui, mais je peux pas le choper, c'est un... C'est un un... vénard. Quoi? C'est un vénard. Ah non, c'est une notaria. Non, c'est ouais, c'est ça, c'est un notariat. Enfin, ou c'est un... On verra ce que c'est, mais... Attends. Centre Pokémon, s'il vous plaît, que je puisse sauvegarder la ville, voilà. Et que je puisse poser des objets et... Tiens, un punk. Un seul Pokémon puissant n'est pas suffisant. Si. Il faut tous les faire évoluer de façon égale. Tu le sens ma rébellion, connard? Passe une bonne journée, fils de pute. Alors, le parc safari Il regorge de Pokémon. On trouve aussi des très rares. Oui, effectivement. On en trouve des tellement rares que tu les trouves jamais, surtout, en fait. Il y en a des tellement rares que tu les trouveras jamais. Il y a un petit passage à l'ouest.
de Jadiel. Il mène au quartier général de la Ligue Pokémon. Je sais, j'y habite. Le QG est la plus haute autorité des dresseurs. Et ça fait flipper. T'imagines, c'est comme si quelqu'un... C'est comme si tu sentais dans la rue que tout le monde quelqu'un te disait Emmanuel Macron est notre président de la République. Voilà, c'est ça. C'est exactement ça, c'est. Alors, je sais pas si t'es né dans une grotte à l'âge de 10 ans, mais... mais le truc que tout le monde sait, bah, je te le dis. La France est une démocratie, ce qui implique que les Alors ça gens c'est faux, par les contre. plus aimés par les cons... C'est faux. Ça veut dire que les gens les plus aimés par les cons sont élus pour diriger le pays. C'est faux, c'est archi faux. On est en oligarchie. 300 connards qui décident pour tous les autres connards. Alors, mal en plus, ils décident mal. Finalement, ils étaient compétents, mais bon, Alors, ils sont avec le moins de pétants possible. Hein. On va stocker d'abord parce que... Désolé Doudou, mais ton flash et ton sommeil ne sont plus à... Ouais. Par contre, Nargo, il est très bien là où il est. Ah, il pourra prendre force, ça va être trop bien ça, on a un utilisateur... Donc, je dis ça, mais en vrai, Léviator est un bien meilleur utilisateur. Leur force et surf. Ouais, c'est... En fait, non, Surf, c'est pas un si bon utilisateur que... Ah si, à l'époque, si. À l'époque, si. Mais maintenant, c'est vrai que on lui apprendra plus volontiers Cascade que Surf à Léviator. Mais Ronflex est aussi un bon utilisateur de Surf. Donc finalement, qu'est-ce que tu veux que je te dise? Ah oui, parce que Ronflex, c'est un très bon CS-esclave, hein. Parce qu'en plus, non seulement c'est un bon CS-esclave, mais en plus, il est fort avec ses attaques. C'est ça qui est pas mal. C'est... En gros, tu files que les CS et il reste quand même à être viable. Oui, enfin, il en peut en apprendre deux utiles, quoi. Je veux dire, la fameuse... Par contre, il peut pas apprendre vol. D'ailleurs, heureusement, parce que là, c'est un peu le foutage de gueule nucléaire. Par contre, ah oui, parce que Dracofeu peut pas apprendre vol. Mais par contre, le fameux Rhinocorne... Non, pardon, pas Rhinocorne, mais... Rhinophéros. Le fameux Pokémon sol, là. Il peut apprendre surf, lui. Voilà, hein, parce que... nique ta mère. Alors... Bon, alors, pour la simulation, on va prendre tous les animaux dont on s'est inspiré pour les Pokémon et on va voir lesquels tiennent sur une planche de surf. Bon, bah, le rhinocéros. Putain, c'est passé. Ouais, bah, remarque, la planche de surf elle est sur le sol, elle est pas sur l'eau. Ah, malin, ça. Habile. Ah bah, putain, Bill, on a des objets, lui. Non, stocker objet, je veux pas retirer. Alors, où est où cette super canne à la con? Il y a aussi, attends, c'était quoi? C'est frénésie. PV+. À faire aussi, je veux le stocker. Parce que bon, augmenter un peu la force permanente d'un Pokémon, c'est jamais particulièrement déconnant. Alors, PV+, aussi, je le stocke parce que c'est pas pour maintenant. Mais non, c'est... Ah si, ça augmente de façon permanente les PV+. Oui. Donc, c'est pas maintenant que Ah oui, c'est parce que c'est écrit avec les lettres le plus, c'est pas le symbole. J'avais dit quoi ça? Bah, la méga canne aussi, hein. Ça, non, la méga canne, je peux m'en servir pour pêcher. C'est frénésie aussi, Oui. c'était 20. Pokéflûte, si ça réveille vraiment les Pokémon, il faut que je la garde. Réveille et il faudra tester, parce que... Elixir... Ah bah oui, je sais. Utilise Ronflex, fais lui faire repos et... Ah oui, oui. Bonne idée, très très bonne idée. Très bonne idée. Il en a sous le capot, le gars. Mine de rien. Surtout quand il s'agit de Ronflex, manifestement. Alors, hyper potion. Super potion. C'était... 48. Oui, les c'était que j'ai gardé, c'est les bonnes, je crois. Huile max. C'est 48. Huile. Super Bowl. Ah oui, tiens, d'ailleurs, en parlant de Super Bowl, il faut que j'aille en acheter. Ouais. Qu'est-ce que tu dis, toi? Il y a un petit passage. Ah oui, mais je suis con, on on a parlé. L'Ouest. Ah, peut-être qu'en Ronflex, il a besoin d'être soigné, en fait. Maintenant que j'y pense, j'aimerais trop que tu prennes un Voltor juste pour l'appeler Emmanuel Macron. Pourquoi? Parce que C'est pas ça. l'explosion.
Ah oui, d'accord. Oui. Mais tu sais, il y a aussi les racailloux qui peuvent l'apprendre au pire. Ah bah, si je trouve un Pokémon avec explosion, je veux que tu l'appelles. Bah, il y a Smogo, il y a. Oui, mais il faut qu'il ait explosion. C'est une règle, c'est une Ouais, loi. bah, il n'y a pas un seul Pokémon qui explose pas une attaque spécifique au Pokémon. Hein. Alors attends, qu'est-ce que je fous? Il n'y a pas de magasin ici où je suis devenu à l'ouest là? Il n'y a pas de magasin dans cette ville? Sans déconner! Il n'y a pas de magasin dans cette ville! Bon, bah ils vont tous mourir de faim. Ils ont même pas un petit épicier arabe du coin là. Ces gens sont méga fausses par contre. Ah, Oui, le gars du. Tu connais Léo? Mais c'est mon petit-fils. Ah! Il souffre de collectionnite. Non, il souffre de conneries fulgurantes, c'est. Léo enregistre ses données sur les Pokémon, sur son PC. Il t'a déjà montré tout ça? Non. Parce que j'arrive pas à le faire, parce que c'est pas dans cette version, je crois que tu peux le faire. Ah bon, bah alors, il faut refaire vol. Bon, de toute façon, il est 50, on va s'arrêter là. Yep. Allez. À louche! Bye bye.